tapuk kama pertangin atta taparari barata marede hita sian nomor sia Tuhan Yesus Kristus. Do guarni toddi porbadia na tumapalangit do tanon. Amin. Parang hau kamuma na tamadi Tuhani marguru tu sadok lomo ni rohana. Marparbue marhite saluhut ulaon na denggan. Oleh hamuma Jehova marhite-hite las ni roha. Rube mahamu tujuluna marhite-hite olo-polo. Haleluya. Martangnya kita. Ale Tuhan di bata amanami pardengga basa na sumuru. Namar pumudo hami di son mangido tuho sian nasa rohanami. Setabay mahaporsyon nami jala parbugoi hami. Asa tarulau kami parange na denggan. Son na pinangido ni roham siyak kami. Saya ramoti hami rodi hasusuda ni wahal nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di kita imana tersurat di Kolose 10 ayat 22 1 ayat 25. Hamu akka nak somang oleh hamuma akka edukmuna na di tanoon di nasaluhutna. Unang ma pangulay di mata hamu songon na mabuat roha ni jolma marbulus ni roha ma siya biar ni roha mida Tuhani. Siar rohamu nama ulahamu nasa si bahenom muna songon na dituhani dada tu jolma. Ingot tamuma siat Tuhani do jalom muna si teanoni. Balos ni Tuhan Yesus Kristus ima oloi hamu. Ay namangulahon hageduhon porsanon na do nani ulanay. So adong masa par nidadidaon dibohi. Ima saat na. Martua do akka na tumangion hata ni dibata jala na obyapsa. Amin. Maredehita sian nomor 25 ayat sada. Maria
martangiang mahita. Asiniro hamadi hamu dohot dami nasian Tuhan de bata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas medihita damang dainang nabuka matur pujamita di pertanyaan tabor nginon tersurat mai di buku poda sian Raja Salomo bidu onom membuka sian ayat onom satu ayat 10 sada. Sonon ma tersurat di sini. Laho maho alesi gurbak ulu marsiajar tu korhis. Para teateho ma akadalana asamar bisu. Nang soadong di ibana hidup manang partogi, manang pangarajai. Sai dipadiri dobohalna di partaonan logoniari. Di papungu-pungu dosi panganonna di hama masa di gotilon. Sadia lelengon modo-modo ho alesi gurbakulu. Sadia ripeho hehesian podo mamon. Otik nari modom. Otik nari modok-odok. Otik nari mangusip putangan laos peak modom nimut. Jadi Roma hapo gosamu songon halak panamu. Jala haraparomu songon halak parlobu-lobu. Ido yanggo sahatna. Hurian nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Sudedo hita di bagasan molu taon makarikoton poda. Manang parsiajaran nasihat petunjuk hidup. Adong ma di bibeltai horong buku nadidok buku hikmat manang habisuhon. Salah satunya adalah buku Amsal manang koda. Alaina asing nai dohot ma buku Job perjamita dohot pesalmen manang Mazmur. Ima buku-buku golongan buku hikmat manang habisuhon. Secara khusus di buku Podaon manang buku Amsal di pasahat madisi angka poda praktis naboi gabe parsiajaran na arga di bagasan voluta si ganopari. Podai amang inang di pasahat mai marumang tudosan. Obar mai tugoar ni bukui Amsal sian bahasa Heber marharoroan sian hata masyal. Jadi molo buku Amsalon sian bahasa Ibrani masyal arti kata sesungguhnya adalah gobaran manang tudosan. Jadi perumpamaan. Di buku Amsal kita akan memperoleh banyak sekali etika-etika Kristen praktis yang dapat kita laksanakan dan kita terapkan dalam kehidupan kita setiap hari. Secara khusus sama inang di bagasan terpukon ayat onom 1 ayat 10 sada mengajarkan kepada kita asam marsiajar kita tu porhis semut. Jadi ini sebuah nasihat yang sangat menarik dari Salomo mengajarkan kepada kita untuk belajar kepada ciptaan Allah yang sangat kecil yaitu semut manang porhis. Didok asa tubuh haringgason mangula aka ulaut tasiganupari asa tubuh hanun tata lahon mangulahon akan nahobar tulomo ni rohan di debata sian aka parulaut tasiganupari disuruh mahita marsiajar tu porhis. Ayat onom badok laho maho alesi gurbak ulu pemalas marsiajar tu porhis asa merbisuko. Sasitongna damang daina nama cai arga sian porhis boido gabe parsiajaran tu hita marhite tolu hal na parjolo marsiajar hita tu porhis ima ala padut mangula. Jadi semut adalah yang rajin bekerja. Ini yang menjadi sebuah cerminan bagi kita untuk kita belajar dari mereka. Na parjolo marhite na padut mangula. Damang dainang molo taparate-ate hom porhis dakya so mangula. Manang arian, manang borngimpe.
Dan taboto adiga domodom porhison. Ay di borgin niari pe, itikin yang pea kita modom, tapi ren do porhisi terus do mardalan. Terus do mangula akaulaw na. Dan botoon sa diahari mangulon porhis dohot sa diahari tikina modom. Terus jala jojoto ibana mangula. On masada kritikan tu kita jolma akan nalosok roha. Manang nidok sikur bakul. Supaya belajar dari seekor semut yang begitu memiliki etos kerja yang sangat-sangat dapat ditiru. Etos kerja yang amat baik. Kita belajar dari seekor semut supaya kita menjadi orang yang rajin juga. Naringkas mangula aka ulaw tasikan pari. Jala di doha dan debata mahitit turpukon ayat orang ima sadat ada halak nabisu. Molo ringkas ibana mangula ulawna. Artina halak nalosok roha manang sigur bakulu atau pemalas adalah orang yang tidak berhikmat, manang bijaksana. Jadi tadau do murah tadaun sahalak nabisu imam marhite haringga sonna mangula ulawna. Ido umbahen di dohaten debata dihita di porginon amang inang asa marbisu kita. Marsiajar mahita sohon porhis artina bergerak lau mangula akau lauta di bagasan las niroha mangula akau lauta di bagasan haringgason asa gabe tagda hita somon halak mana bisa dang holan tujul mahita merdu alai tu akan natinopan di debata be ringkas lo kita lau merdu lau para teatehon songon dia do tindakan manang pabahinan ido umbahin tu buku kodaun disuruh hitam marsiajar tu porhis na padot mangula ulaona imana parjolo damang daina asa toktong hita marsiajar mangulahun akau lauta di bagasan ringga semiro alin namangigut di ayat papituhon amang inang didok bisi nang pedangadong iduk manang partogi ni songon porhis alit toktong do ibana mangula aka ulauna. Artinya tidak ada pemimpin, tidak ada yang menjadi pemerintah untuk melakukan suatu tindakan, tapi dia tetap melakukan pekerjaannya. Jala sada nagabe macai arga di kita damang dainang molo marsiajar kita sian porhis. Ternyata firman Tuhan juga mengajarkan kita supaya kita tidak hidup di dalam kemiskinan manang hapuguson ikut buido kita gabe saharap nabi suklahu papunguhon aka naringkot dinggoluta dan tarjalo hapor seota manang hakristinon hapuguson manang hamraun turku. Jadi kita dalam iman kita tidak menerima yang dikatakan dengan nasib manang turku. Ini sudah nasib saya. On maturukta firman Tuhan dan iman kita tidak menerima itu karena setiap orang memiliki kesempatan untuk hidupnya lebih baik asal ma ringkas nasida. Jadi molo adong sahalak na loso didok ibana hoema ayodo turkuku ayodo nasib na pinasan ni Tuhan tuau itu tidak dibenarkan dalam iman percaya kita karena Tuhan memberi kesempatan kepada siapapun untuk menikmati kekayaan dan kebaikan dalam hidupnya asal maringkas ibana mangula ulauna atau ngamanginang nabar jolo ringgas mahita lau mangulaun aka ulauna apapun bidang pekerjaan kita bahkan di dalam rumah kita masing-masing terlebih bidang pelayanan kita asal ringgas kita di bagasan seret miroha mangulaun salunai nah paduahon parsiajar nama cai arga sian porhis ima ulu marsiurupan jala mangula sian rohana sendiri ulu marsiurupan damang dainang molo dapotan sa daporhis isarana dapot pake di si hapor Victor di judui diarahon dui sude donganda. Jadi apapun yang ditemukan oleh seekor semut dia tidak akan lakukan sendiri karena dia tidak sanggup. Jadi dia akan mengarahkan banyak kawanannya rak nasida lahu masaulihoni
Artina marhite turpukon boy disi tabering sikap na bekerja sama na tahrida na masih pabuaan por isi molo dapotan dang ipasi. Ale molo kita jolma dapotan pasu-pasu napasik do las rohata. Ale molo ngagudang pergumulan hamaolon hasusah di mana kata buah-buah tu akan dongata. Ini yang diajarkan juga melalui kitab Amsal hari ini. Asabui kita memiliki sikap bekerja sama, mau saling berbagi, memberi, tidak hanya untuk keuntungan diri kita sendiri, mengurupi angka halak jolma. Alana mungkin nunga lamurudo roha laho mengurupi akadongan jolma. Dan ini yang menjadi pembelajaran yang sangat berharga bagi kita Amang dan Inang. Bagaimana supaya kita ketika kita menerima berkat, kita tidak hanya menikmatinya seorang diri. Ale dohut mahita berbagi tu aka doa. Jangan ketika kita bergumul lalu kita berkuar-kuar menyampaikan pergumulan kita kepada orang-orang. Tetapi ketika kita diberkati kita tidak menyampaikannya. Ini yang dikritik. Alani i dapat dua damang dainan pasti ajaran di pertanyaan taborninon mahite poris ima olo mahita marsiurupan bekerja sama olo mahita laho gabi pasu-pasu akan dengan jolma napatuluhon marhite turku pertanyaan taborninon di ayat napasyaun dohut pasapuluhon. Inilah karakter halak si guru bakulu. Satu kinai mudo-mudo, peak-peak, hidop isi, mengusik putangan, laus peak mudo musik. Jadi pekerjaannya yang dia pikirkan hanya sebuah kemalasan, keinginan untuk beristirahat saja. Jala rasa unido gumudang di bagasan partikianon, las do rohani halak mulo adong godang libur dan tanggal merah. Dan bila perlu 1 minggu 2 minggu mungkin teruslah libur. Sebenarnya itu karakter orang yang pemalas, losok, sigur bakulu. Karena harusnya kita menyadari apapun yang telah kita terima, kita kerjakan di bagasan lasmi roha. Kita kerjakan di dalam sukacita kita dengan bersyukur kepada Tuhan. Haringgason mangula tari doi di hamaloon mamake manang marhasya kotingki. Kita harus memakai waktu kita dengan baik, memanage waktu kita dengan baik. Boy ma amanginang adong pertanggalan untuk libur, tetapi sesuai dengan apa yang telah ditetapkan di dalam tenaga kerja, peraturan tenaga kerja. Tetapi kalau sudah di pikiran kita inginnya libur terus, banyak tanggal merah, inginnya diam-diam saja, inginnya banyak waktu untuk beristirahat, sebenarnya ini yang dikritik di dalam firman Tuhan. Itu adalah karakter halak na losok roh sigur bakulu. Dan kita harus belajar kepada Porhis supaya tidak memiliki hal yang demikian. Jalan perpudi damang daina barhite parsiajaran sian Porhis ima marsiargahan jala paradehon tuari marsuh. Inilah yang ketiga. Marsiargaan jala paradehon tuari marsuh. Mari kita memperhatikan seekor semut. Ketika dia berjalan dan bertemu dengan seekor semut lainnya, mereka tidak akan saling berjalan tanpa berpapasan. Jadi ketika seekor semut yang satu datang dengan ekor semut yang lain berjumpa, entah bagaimana, tetapi mereka seperti sedang membisikkan sesuatu. Songon namar husip halaki. Jadi mereka seperti sedang berbisik, setelah itu baru berjalan kembali. Silakan amanginang boleh amal. Dan ini tidak sembarangan mengapa kitab Amsal menyuruh kita untuk mempelajarinya, yaitu supaya kita belajar untuk saling menghargai, marsiargaan, marsi hormatan kita doat akadongat tasahap perseau. Kalau kita mungkin apalagi adong nasongon na sorho di bagasan rohan tahun pajupang doat tapi marsi lausan do kita. Bulubui wang harobe ibana pitok lau do tu jalan na asik. Tetapi seekor semut tidak demikian. Mereka akan berpapasan.
masih hargaan, masih hormatan, dugi masih lau sama masih halaki. Dan ini yang mau kita belajar, teman-teman. Apalagi kaum-kaum pemuda sekarang ini. Sudah tahu satu gereja, dalam satu gedung gereja, tetapi ketika berjumpa dengan yang lainnya, ya karena dia anggap dia tidak kenal, masih lausan songoni. Ini juga menjadi kritikan kepada kita. Seharusnya kita saling memberi sapa, menegur sapa, satu dengan yang lainnya. Dan ikon tatada, bahkan siapapun mari kita menegur sapa, supaya tidak ada timbul rasa cuek, keegoisan. Terlebih kaum pemuda, pemudi, atau kita amang-inang. Jangan harus berjumpa, misalkan sudah satu gedung gereja saja, tetap saja tidak, seolah-olah tidak kenal. Apalagi dumar masker rati, masih lawasan masuk ini. Mari amang-inang kita budayakan tegur sapa. Ini juga menjadi sebuah arahan firman Tuhan. Bukan hanya sebuah bidang sosial untuk mengajarkan itu, tetapi firman Tuhan mengajarkan kita juga untuk hal yang demikian. Marsiargaan jala parade untuk hari marsuh. Nah berpudi parade untuk hari marsuh. Dikatakan di dalam nas hari ini amang-inang di ayat wali. Sai dibadiri dogo halna di partonan loguniari di palpungu dosi panganona di hama masa di gotilon. Ini yang kita pelajari pada ayat 8 dan yang terakhir untuk kita renungkan. Ternyata seekor semut mempersiapkan untuk masa depannya di parade untuk hari marsogo. Karena dia tahu pada musim hujan dia tidak bisa bekerja, maka dia telah mempersiapkan makanannya, stok persiapannya. Seperti itu juga kita. Terlebih ketika kita masih memiliki tenaga, saat inilah kita untuk mengerjakan pekerjaan kita ringkas kita mangula-ulauta. Karena suatu saat ada waktu kita tidak memiliki lagi tenaga. Dan di sini kita manosoi, dan di sini kita tangis, menyesali apa yang kita perbuat dulu. Tetapi saat inilah kita mengerjakannya. Apa yang bisa kita kerjakan, mari kita kerjakan untuk mempersiapkan masa depan kita. Mempersiapkan masa depan anak-anak kita. Asa undang tadok mesti dong biaya tuh sekolah ya anak kota. Sekarang mari kita kerjakan. Sekarang mari kita simpan tabungan itu untuk membuat anak-anak kita menjadi anak-anak masa depan yang memiliki pendidikan. Ini pelajaran yang sangat berharga amang-inang. Oleh karena itu, mari kita belajar bagaimana supaya kita menjadi seorang Kristen yang rajin bekerja. Jangan ada sedikit pun niat malas. Dia kaina, dungu, menunggut naik, nunga adong holsoan di bana, baru bangun tidur sudah ada sebuah sumut-sumut. Malas sekali rasanya bekerja. Para diom si pangaran di anak musik. Ini karakter yang sangat tidak berkenan kepada Tuhan. Ketika kita bangun, mari kita bersyukur, lalu kita bersemangat melakukan pekerjaan kita. Kita bersemangat melakukan segala aktivitas kita. Untuk kaum bapak juga dalam mencari nafkah, mari beri semangat terus dalam kehidupan kita. Karena itu yang berkenan kepada Tuhan. Jadi tidak boleh ada lagi satu orang pun yang mendengar firman Tuhan hari ini memiliki karakter pemalas. Losok pemalas si kurbang. Ringkas mahita marsiajar. Marhite hatan dibata di bagasan berminum. Terpasu-pasu mah di kita salutna amanginang. Marhite jamita partangyangan bornino. Tuhan memberkati. Amin. Partangyan mahita. Mulai tema diho ale Tuhan para siroha natoktong mga ramoti jalamat dongani gulu nami sahatu tikion tarlungo bima dihatam na sahatu hami asa gabe sahala Kristen na porsea diho na ringgas hami mangula akka ulaon nami asima roham ale Tuhan ay ido na pinangido ni hatam manhite jamita porminon asa toktong mahami di bagasan ringgas ni roha marsiajar sian korhis ajari mahami Tuhan gabe natoras na ringgas laho mamakit tikinami laho patupahon na dumenggan tungolo ni keluarga manang yanakon na ajari mahami Tuhan asa boy hami di bagasan serep ni roha dokotlas ni roha makobasi aka ulaon na pinasahatmu Tuhami ganuk imagabe sada pelian nami itu. Ale Tuhan para si roha todim todi parbadia ma namanggohi roha dohot pikiran nami asa margogo hami lau mangulahu. Pasu-pasu masa luhut ruas mikuriam maka dipecimahi jalan sisinga maka raja.
Oman atok to madongani jala mangaramoti kami ali Tuhan asi maroham di kami merhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin. Kurian itu hata marid de mahita sian buku ede nomor 672 ayat na parjolo jala tapasahat ma peliata. Tatangyak koma peleata tuado pani debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang odo haroroan ni saluhut sileon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasan na mauliutus. Kupasat hami masian na nilehom itu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolo. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaw mo nitong-atongan ni Huriam, dohot di portibion, buhay marohan nami marhite-hite todi, asalam hutadahami godang ni sileon-lehom itu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rab mahita martangiang ditangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saud malomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, idosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago, ay hodon na puna harajaw, dohot hagogoon, rodi hasangapon saleleng nileleng na. Amen. Asini rohani tuhata Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Dohot parsaoran ito di parbadia ma. Nama dongani hamusa luhut na. Amen. Oras madihita sa luhut na.